Bang. Ah, Bang. Pitih 10 ringgit, dituka ajo ko, ah. Tuka ajo ko, ah. 10 ringgit tuka ajo ko. Mamo awak? Pitih 10 ringgit awak baru. Aco rancak, nah, ko kan pitih tukaran 100 ko. Pitih jauah 10 ringgit nyo. Usang, ya? Usang ajo, nan paralu dek awak dak baru jo usang, tu nan paralu awak nilainyo. Ah, caliak pitih daun ko. Ah, ko ah, pitih 10 ringgit nyo dituka urang pitih 100. Ah, pegang tu daun tu. Nak kicuah dek urang tu, ndak? Eh, kalau nak dikicuah urang, dah bantuak ko ah, bantuak ko ah. Ah, ko ah. Ko 100 jo ko ah, tapi 100 tungkuihnyo ampuluik. Ah, ko ah, ampuluik ajo nyo. Aku gambar pitih. Oh, gambar pitih, 100 kalau iko pitih nan sabana eh ko. Oh, pitih awak saringgit tadi, 10 ringgit tu tukanyo pitih 100 kan awak eh? Acak nak itu garak dari Tuhan tu. Kau basadakah awak 10 ringgit, 100, 10 kali lipek itu balasannyo di Tuhan. Ah, tu kau awak basadakah ka urang ko. Oh, banyak pahalo eh, banyak lo. Balipek gando diagiah Tuhan ganti eh. Iyo, iyo, iyo. Oh, berarti pitih 100 ko bara rupiah, Bang? Bara rupiah? Kalau labiah kurang 100 ko, labiah kurang 300.000 rupiah, ah, kalau 300.000 rupiah? Iyo, kalau rupiah. Gadang duit kayo. THR gadang. Iyo. Gadang 300.000 lagi awak pitih. Ah, itulah. Pitih awak 10 ringgit, 10 ringgit tu 30.000 nyo tu. 30.000, 10 kali lipek tu. Oh, ganti, eh. Rancak lah awak, basyukur awak tu. Iyo, iyo. Kecewa kau dikicuah, pegang, pegang, pegang awak tadi mah. Naknyo lari urang tu. Lari urang tu. Lari, diambiak pitih 10 ringgit diganti 100, itu lari yo. Aku sako ati wak, kok pitih, kok 100 iko, kalau 100 iko diagiahnyo ka Firdaus, nah, iko kok berang daun baru, iko tungkuih sajo konyo 100. Kok sampul eh, kok sampul eh, 100. Iyo. Nah, kalau iko nan asli ko. Oh, iyo, iyo. Syukurlah, ando lah, nak. Ando lah. Kalau dikukumpuan ko, ah, bisa pulang umpang. Iyo. Kalau basuo urang tu, berang lah ka urang tu, nak. Awak lah salah paham ni tadi. Awak ndak tahu ado. Awak ingin kan hantu dah, awak lah. Awak lah kayak Caliak lah ko, ah, caliak ko, ah, beda ko, ah. Iyo, iyo, iyo. Kan, ah, beda ko, ah. Iyo, iyo, iyo. Caliak lah, ah. Ah, iyo beda, yo. Beda. Kalau ko dari urang ko, yo, berang dah, Ba manamuan urang tu, wan ucapkan terima kasih, namonyo ba cari nyo lah lagi. Ah, itulah, itulah tahu, ado ba namonyo tu, badoa sajo kano, mudah-mudahan, ah, mudah rezeki, yo. Mudah rezeki urang tu. Mudah rezekinyo, bisuak sobok lah ado giro, liak. Iyo, iyo. Alah, Bang. Kama jalan rayo, Bang? Ah, kama rancak, Daus. Kok pulang kampuang ajo lah sudah ko, ah, nyo awak labiahan sajo, pado awak pai raun-raun siko kan, ah, pulang nah ka kampuang, di kampuang nah awak raun-raun isuak banyak. Raun awak pupueh, yo? Eh, raun awak pupueh. Di siko barayo awak-awak sen tu, awak nan kanduang-kanduang dek awak, eh, barayo tu. Oh, ka tampek nan kanduang-kanduang awak sen tu, nan awak ajo tu. Nan dakek-dakek jo awak lah kan. Iyo. Iyo. Ko ka ilang lo urang ko, Pak. Ko pulang kampuang ndak ado nan basobok jo ko, Oh, iyo. jo sanak awak di siko. Pai wak partamo lo, pai wak barayo ka rumah si Deni. Ah, iyo. Ah, sudah tu Rumah Jom Sahar. Rumah Jom Sahar. Jan lupo jalan wak ka rumah mak wak, Mak Usang. Itu nan satu-satunyo urang tuo wak di siko nan paralu wak anu, wak turuik-i tampek awak asalnyo. Anu, namonyo ko, ko ado ko nasihat-nasihat no gai ka anak-anak kamanakannyo namonyo, eh. Iyo. Ah, jadi, tu nan paralu bana dulu. Mak Usang ko, kalau di awak tu lah itu, lah inyo ayam gadang sakali. Ah, iyo tu. Iyo, panunggu kampuang lah inyo. Iyo. Iyo. Nan tinggian, sagantiang di uluan salangkah. Iyo. Ah, Mak Usang tu lah tu. Di bawahnyo Jom Sahar. Ah, iyo. Ah, tu bagian awak. Di awak pi barayo ka rumahnyo, sudah tu awak baru pikia pulang. Ah, tu. Oh, iyo. Satu baru awak pikian ko. Ah, jadi bilo abang ka bangkek pulang? Ah, bilo abang? Ambo, insyaallah, rencana bangkek pulang mungkin agak Salaso nah, raso no, mungkin dalam saminggu lai doh. Saminggu lai lah, eh? Saminggu lai. Kok dapek, istilahnyo, kabanyo anak awak, tuanku nyo ka kamari, cek, eh. Ah, jadi, Oh, Tuanku Basa kamari? Nyo tibo dulu. Tuanku Basa Rudi? Tuanku Basa Rudi. Oh, iyo, iyo. Jadi, dapek, tunggu nyo tibo dulu kan. Jadi, iko ado lo bonusnyo dek awak ko sambil manunggunyo ko kan. Iyo. Dapek lo awak, dapek sitawa sidingin dinyo kan, pangajaran mangenai, karano awak salamo ko kan banyak kakurangan di bidang agamo ko kan, jadi ko adonyo ko, anak awak namonyo kan, dari buah dagu awak kan, saharian awak jo inyo tu bagaua tantu banyak awak dapek misalnyo. Iyo. Mangorek-ngorek, manimbo pangatahuan dari inyo di bidang agamo. Nambah di ilmu di bidang agamo, Bang, eh. Iyo. Iyo. Jadi, nak baa, Don? Oh, dalam rancana berarti saminggu lai tu, yo? Saminggu lai. Saminggu lai lah. Kalau abang di siko taruih ka Pakanbaru atau ka taruih Payakumbuah ka ma dulu, Bang? Ka Baringin, ka Semalawai. Rencana dari siko Pakanbaru dulu, sabab nan adiak-adiak awak kan, anak-anak awak namonyo kan banyak lo di Pakanbaru kan. Jadi, barayo lo dulu ka tampek si A, si Ram, si Tono. Tu. Oh, iyo. Anak awak ado lo Pakanbaru surang. Jadi, adolah sakalian je lah, sambil badayuang bidiak ilia namonyo. Tu taruih lo ilia ka Payakumbuah, barayo lo situ. Iyo, iyo, iyo. Taruih lo ka Bukittinggi, barayo lo situ. Tarakhir beko nak lah ampia-ampia beko alek Mawan. Iyo. Pulang ka kampuang lai. Pulang lai ka Solok Manumpang lai. Bilo alek Mawan ko, ko? Itulah, alun dapek kaba lai. Tanggalnyo ndak jaleh doh, awak dah. Tanggalnyo, pokoknyo sudah rayo. Sudah rayo. Sudah rayo alek. Salain elok bana tu. Ado lo alek kecil lai, alek si anu, si Roni bagai alek di dakek rumah Zairal, rumah di Lie. Oh, nyo sudah rayo ko juo ko? Sudah rayo tu lah, lah tibo undangannyo, tapi alun tibo tangan ko lai, undangannyo lah tibo. Salasai bana awak pulang isuak, sakali rangkuah dayuang kan, ciek jo duo pulau talampau kan. Iyo. Tajalang iyo sanak awak sadonyo. Iyo, iyo. Ambo itulah tu mah, kalau ndak ado alang malintang, ndak ado gangguan, Yo. Patangahan bulan 5 ko pulang lo santa lo, ado paralu lo. Rancak bana tu. Ado lo nan ka diuruih, ado nan tabangkalai ka diuruih. Yo, rancak bana tu. Uruih suek tanah apo sado, adiak-adiak sado, suek kan ateh namo awak tu. Oh, diuruih, dialiah ateh namonyo suek tu. Rancak bana tu. Jadi, insyaallah, barayo bana di kampuang. Iyo. Ambo nak pulang managiah nah, ambo di kampuang ko nak mandi di batang aia tu ah. Mandi, iyo, iyo. Mandi di batang aia Talapa tu eh. Aia Talapa, aia Tang Sungai Sirah, di bawah Suo Bingin. Itu ah. Sinan tu iyo nak lasuah mandi tu. Ado lo urang awak pulang dari Malaysia ko, Bang. Mandi ilia kapalo mah tu. Ndak biaso, nyo ndak biaso mandi di batang aia, ilia kapalonyo. Oh, ka ilia kapalonyo. Iyo. Alah, tatunggang baa ko. Puta lah kapalo ko. Baru ditukar mudiak kapalo. Ndak tahu kan? Iyo. Iyolah, basobok di kampuang tu yo, Bang, yo. Ndak baa tu ilia kapalonyo, asa jan manyunggiang salah mandi tu. Iyo, mandi, kalau mandi batang aia ko, iyo, ado lo pantang-pantang e, Bang. Iyo. Oh, ndak buliah samo mandi jo urang sumando. Iyo. Sumando, maksudnyo urang sumando ko, sumando laki-laki dah, Bang. Iyolah. Samo mandi atau awak mandi harus pakai basahan, mantang-mantang awak mandi di batang aia, awak batul mandi basarah kotok san lah, ndak buliah doh, nak, salah lo kan. Walaupun awak mandi suasana lapang waktu tu, tapi ado etika yang paralu awak jago. Inyo sabananyo indak ditunjuak urang doh, cuma awak sajo paham-paham no. Tapi salamo ko awak caliak kan, awak acok barulang di kampuang nah. Awak caliak, ndak ado, insyaallah ndak ado nan macam itu doh. Mereka ko istilahnyo lah paham sajo. Iyo, iyo, iyo. Paham. Iyolah. Itulah. Kalau satangah urang mandi kan basubuah je, ndak buliah. Aronyo urang tuo-tuo ado lo. Iyo. Tampek urang tuo-tuo, tampek urang sumando, batang aia tu. Iyo. Ndak buliah awak manyalek lo dakek urang tuo-tuo tu doh. Iyo. Yo, kecuali tu nan ndak tahu tu ko, anak-anak kamanakan awak nan lahia di rantau urang kan. Jadi inyo talupo, tasilap. Jadi inyo sabab biaso-biaso di nagari urang kan. Iyo. Tapi kalau nan insyaallah, kalau nan anak-anak kamanakan awak nan lahia di kampuang, itu budaya tu inyo lah tasisik di ati. Iyo, iyo, iyo. Ah, iyolah, Bang. Oke, Bang. Jadi, itulah, Bang. Selamat Rayo, Bang. Ah, iyo, selamat Rayo. Yo. Ma, ndak ado THR ko untuak abang ko? Ah, THR rumah, Bang. Yo, salamo ko, abang ko bakarajo kontrak ko, adiak ko lah mulai bakarajo ko. Jadi, ado jo ko THR adiak abang ko. Insya Allah ado nanti tu. Iyo, tanang lah, Bang. Lah, yo, Bang. Jadi. Bapak Ilu. Jadi, assalamualaikum. Salam. Tambuah apo, Bang? Apo tambuah? Tambuah kan, masih jauh, Bang? Ayam tambuah malu. Malu tambuah. Gulai pangek. Ha, tambuah lah, tambuah lah. Tambuah malu lah, leh. Ha. Ambiak anak. Kau nak talak, talok tagak nak? Ah, nak. Dah, dah, Bang. Nak talok tagak, Bang. Lalok je sekolah. Hai. Ayah, mailah, mailah. Tak boleh berdiri kalau makan banyak sangat. Mailah, mailah. Mai, mai, mai. YouTuber. YouTuber. Jom, makan sakali, makan sakali. Makan, makan, makan. Mama mana, Nak? Mama? Kalau tak malu, makan lah. Mama mana? Mari, mari. Ibu, ibu mana, sayang, ibu? Lah, ibu kau? Ming, Ming. Ibu mana? Ibu mana? Asal makan. Besar ya, Ju. Sa? Asal makan, Sa? Ibu mana? Eh, kenapa ikut nenek pula? Bisa main tu. Bisa main tu. Oh, iyo lah kan, eh? Eh, siapa dia datang? Sorang. Iyo. Asal urang sorang? Nonton lah. Oh. Mai, mai, mai. Tangan live, ya, kan live minum aia, nak. Cawan pun ado aia deh. Mainan ado urang nak gayo. Patang ko bulan puaso batahan pauik, kini baloho je. Oh, badan gapuak ko, Bang. Ambo gapuak dah, Bang. Ngasai badan, Bang. Wakatu babuko tu, ado lapeh lah sumbek no lai. Iyo. Patang ko batahan sumbek no, kini lapeh nah. Iyo. Bantuak, patang ko bantuak ka mati manahan. Iyo. Ha, kini, bantuak ka mati, kakanyangan. Ah, iyolah, tu lah. Itulah indahnyo, Bang, eh. Lucu. Tambuah malu, malu tambuah. Tambuah malu. Malu tambuah. Tu karek kapalo. Mak ibu mana? Tengah, tengah andek. Angin kosong tak tu? Angin. Apo namo, Bek? Kosong, angin. Ambo iyolah kanyang nah, hati pun diparanti. Ado makan korok. Ndak buliah, ndak. Ndak, ndak, ndak. Buliah makan tu. Ayam ndak baa tu. Tu ayam tu. Kuah sayua tadi, sayua kan? Oh. Apo sayua? Oh, sayua, eh. Tadi malu-malu, apo tambuah tigo kali. Malu-malu je deh. Itu baso cubadak namonyo. Iyo. Baso-baso cubadak. Baso-baso tu pinan dak? Tigo kali tambuah. Kalau nak malu dari tuan rumah tu, amak tambuah dia tu. Apa? Siapa? Tu. Botol, botol nak icari tu. Ma isi. Ado isi dah? Ado isi, lapih. Iyo, dah, ado campur lemak. Tu hanya nak. Alhamdulillah. Campur ni botol lemak. Ambil. Ika lah tabang kampuang. Iyo. Jo nyo, nak, tigo nak. Tadi. Mintuo di kampuang, nyo rayo di kampuang. Ndak.